Poyezdğa çıqqan soñ bir ötmek aldırtmadı. Dört ötmek pişirgen anam, sofrası qalğan, aldırtmadı soldatlar. Yedi dane ceviz aşı bar eken, soñ a bu kiçik ağamı qaynatası Zekirya degen, seniñ neñ iç, biz o qadar aşap içemiz da, ballarımız qıyamet ete, seniñ ballarıñda bir şey davuşı çıqmay degende, babam ağlap yibere. Ağlap yibergende, biz degen, bizge bir şey aldırtmadı soldat degen. Degende, soñundan o adam bizge işte alıp çıqıp, özlerini pişirgen, alğan şeyinden bergen, üçünci künü keçken soñ. Biz köçtik doquz can, doquz cannıñ içine keldik tüştik Özbekistanğa. Nenen anamı eki balası qızamıqtan suvuqlanıp, eki balası bir künde öldi. Babam, babamı türmege aldılar. Dört buçuq yılse qaytıp kelgen soñ, men oquğan mektepke qaravul olıp kirdi, anda işledi, bir yıl işledi, soñ babam anda öldi, mektepte öldi. Men soñ mektepke barıp olamadım. Men üç klass bitirdim. E, ondan soñ kirdim kolhozca, ağam da ketti armiyağa, tarlağa çıqıp işledim. Pamuq çigit taşıy edim o işlegenlerge. Pamuq çapalay edik, avlen yapıp işledik. Ağam armiyadan kelgen soñ, soñ köçtik biz Şarihanğa. Artelde işledim. Artelden soñ da artel qapaldı. Qapalğan soñ mektepke uborştsa olıp kirdim. Aqayğa çıqqan soñ uborştsalıq yaptım da. Bufekada işledim, anda da uborştsa olıp. Yetmemezligi olğan soñ, qoranda olğan soñ poş ördüm, üzbeklerniñ doppusını tepçidim, epsini nettim. Bir poşunı 70 kapikke bir gecede örsem, eki poş öreyim desem, bir kümüş 40 kapik ola edi. Qırımğa qaytmaq niyetim bar edi, balalarım össe, sağ-selâmet evlendirsem, raat yaşasınlar balalarım dep, bala içün nettim. Yedi yıl yattı. Paraliz oldı, laqırd etmey edi. Yedi yıl baqtıq. Ebet, er şey tüpte, qolay degil.